Я прежде всего хочу попросить kõigepealt tahaksin paluda vabandust tõlkide ees, sest ma kaldun kõrvale sellest tekstist, mille ma ette saatsin nendest märkmetest. Ja vabandan ka kuulajate ees, sest ma puudutan teemasid, millest on tegelikult juba palju räägitud teiste kõnelejate poolt. Minu teesid ei ole niivõrd sügavad ajaloos juurdunud või teoloogias. Ma räägin pigem kaasaegsest loomingust ja selle probleemidest. Ja alustaksin patukahetsuse tava mõistmisest, kuidas me seda oma elus tavaliselt mõistame. Ja tahaksin alustada sellest, millest eile ka täna tegelikult ei ole veel räägitud. Ehk siis patukahetsusest või kahetsusest mitte religioosses kontekstis, sellises avalikust tähendusest, üldisest tähendusest. See on vahetult seotud mingisuguse suure süüga, mida selle süükandja endas tunnistab, kõigepealt endale tunnistab, siis ka teistele tunnistab. Tavaliselt pärast lühemat või pikemat perioodi, mil ta keeldub seda tunnistamast, kuid siis mingil hetkel ta otsustab tunnistada seda. Ta mõistab hukka oma teo ning otsib lunastust ja otsib kuidagi heastada oma süü ning maitsta seda kahetsuse vilja. Ja tavaliselt on selline kahetsus eelkõige seotud minevikuga. Ja olevikuga on see seotud niivõrd, kuivõrd kahetsemata süü haarab enda alla ka praeguse. Tundub, et praegust mineviku süü just kui õõnestaks. Nii nagu ka Puškin, keda täna juba on meenutatud, ütles, et vilets on see, kelle südametunnistus ei ole puhas, kui ta rääkis tsaar Borisist tema monoloogis. Nii et kogu see mõtte väli on seotud väga tugevalt süüga. Ja tema lähtepunktiks on kõigepealt see, et me näeme kurja kurjana ja võtame isikliku vastutuse selle kurja eest. Ja see esimene samm just kui vabastab meile osa ka olevikust. Ja nüüd püüa heastada oma süüd. Kas siin on võimalik üldse kasutada seda kreega sõna metanoia? Jah, ma arvan küll. Mingis mõttes võib metanoia sõna siin kasutada, sellepärast, et ka selline üldine arusaam, tavaarusaam kahetsusest hõlmab ka seda endiselt. Selleks, et pöörata ära millestki, mida me oleme teinud, me peame siiski pöörduma kuidagi. Peame nägema midagi, mida me oleme toime pannud, kui midagi välja kannatamatud. Ja selline kahetsus võib olla nii isiklik kui ka üldrahvalik, sest iga inimene on tegelikult seotud kuidagi mingite üldiste ajalooliste seotudega ja seetõttu räägitakse ka üldrahvalikust kahetsusest. Kiriku kontekstis sellest niimoodi ei räägita, sest siin kontekstis on kahetsus midagi väga isiklik kui individuaalset. Aga võib tuua ühe ajaloolise näite kahetsusest. See on see, mida tegi Saksamaa oma natsi ajalooga. Selline meele muutus, teadvuse muutus, mis seisnes selles, et varem arvati, et mingisuguseid suuri ideid võib, nende puhul on võimalik õigustada vägivalda, aga see mõtteviis siis muutus. Ja me näeme seda,
ka praegu Euroopas, kus enda oma seatakse kõrgemale kui miski muu, aga just selliseid loosungeid nagu Deutschland über alles, Saksamaa üle kõige, enam muidugi ei lehvitata. Nii et seatakse enda huvid nii kõrgele teistega üldse ei arvestata ja võib ka teisi hävitada. Et sellist mõtteviisi me muidugi praegu ei näe. Ja on püütud ka Venemaal alustada sellise rahvusliku meeleparandusega selle pärast, mis sai alguse 20. Sajandi alguses Venemaal, kõik need revolutsioonilised sündmused. Kuid tundub, et rahvas ega kirikuringkonnad ei toetanud neid püüdlusi ja see ei viinud eriti kuskile. Ja võime teie veendumusega öelda, et selles mõttes sellist meelemuutust ei ole Venemaal aset leidnud. Ja see, mis ajaloos oli, kuidas seda mõisteti, see on jäänud samaks, seda esitletakse samamoodi, nii et küsimus on siiski uhkuses. Aga miks ma alustan just sellest teemast, mis just kui ei ole seotud saabuva paastu teemaga ja nende teemadega, millest siin kõik on rääkinud. Ja mitte ainult vaimulikud, vaid ka psühholoogid, miks ma ei alusta isikust, indiviidist. Mulle tundub, et isiksus või kui me räägime inimese psüühikast, seda mõistetakse väga tihti eraldi seisvana kõigest ümbritsevast, kuid inimisiksuse sees on ka tema osalus ajaloos, millest ta vastutab, ta valib teatud ajaloolise käitumise. Mul on siiamaani imelik näha seda psühholoogilist pilti inimesest, mis näeb inimeses mingit isoleeritud, ajaloost isoleeritud ja üldisest elust isoleeritud ühikut. Võib-olla just see süü, mis seob meid teistega, võib-olla see rõhub meid kõige enam. Ja selle tagajärjed võivad olla ka kõige moonutavamad isiksuse seisukohalt, tema elu seisukohalt. Veel üks viis kahetsuse käsitlemiseks on see, mida me oleme näinud eile ja täna. Ja siin ma ei oska midagi väga palju lisada. Me räägime eelkõige siin patust, mitte süüst. Me räägime patust kui distantsist, kaugenemisest Jumalaga. Ning meeleparandus tähendab siin kontekstis pöördumist ja mitte pöördumist tagasi, tagasi pöördumist, nii nagu mõnikord räägitakse Odysseus tagasi pöördumisest, et just kui see oleks meeleparanduse võrdlus, mitte kunagi ei ole peetud kristlaste poolt eeskujuks. Pigem me räägime Vergiliusest ja räägime Aenease tagasi pöördumisest uuele maale. Ja selles mõttes tähendab meeleparandus endas uue südame, uue inimese loomist. Ja siin kohal on oluline see pikk teekond, millest räägib askeetlik koolkond. Kõik see teekond, mis saab jõuab lõpule alles elu viimastel päevadel. Ja see idakristluse traditsioon, millest täna on juba sügavalt ja pikalt räägitud. Nüüd aga kahetsus, mida tuletatakse meelde vähem kui neid käsitlusi. Seda puudutati tegelikult viimases ettekandes. See tähendab kahetsus kui pöördumine. Nii et see ei ole mitte meele muutus, vaid füüsiline pöördumine. Inimene vaatas ühele poole, siis pöördus ümber ja hakkas vaatama teise suunda. Vot niimoodi kirjeldatakse
tihti peale inimese võib-olla mitte meelemuutust, vaid ehk isegi poosi muutust ka piibli kontekstis. Selline äkiline, hetkeline muutus, inimene pöördub ja vaatab äkki teise suunda. Slaavi keeles on siin kaks tegusõna, mida võimalik kasutada. Obrešenje, prevrešenje. Prevrešenje on just see, kui inimene pöördub millestki ära ja pöördub sinna poole, kuhu vaadata. Nii et kõik need pöördumised, mida me näeme evangeeliumis, need on hetkelised. Sellel ei eelne pikka enese puhastamise perioodi, näiteks Tölner Sakkeus või Pattune naine Müritooja. Inimene pöördub teisele poole, ta enam ei vaata tagasi. Ja need kuulsad sõnad Apostel Paulusest, unustan mineviku ning püüdlen tuleviku poole. Nii et see on täielikult uue elu poole suurantud olemine. Kõigepealt ei räägime mitte südametunnistuse äratamisest, sest ise ta ei ärka kuidagi üles, vaid kohtumine Jumalaga ja initsiatiiv väljast poolt. Ja siis selle tagajärjena võibki aset leida ära ütlemine minevikust, enda mineviku tegudest. Ma arvan, et Tölner Sakkeusega Pattune naine ei hakka enam analüüsima mineviku juhtumisi, vaid nüüd on kõik teistmoodi, nüüd on uus aeg. Ja seda sellist hetkelist pöördumist esineb tänapäeval väga harva ja me ei saagi seda alati imiteerida. Aga nüüd vaatame, mis toimub kaasaegse kunsti ja loominguga. Ma arvan, et kõik on teadlikud sellest, et viimased 10 või isegi rohkem aastat me räägime loomingu kriisist. Väga vähe tekib suurepäraseid teoseid, isegi püüdlus luua midagi uut. Ka selle puhul on tihti peale mulje, et see on just kui miski vabrik, mis loob üha uusi ja uusi pilte, teoseid, mida tegelikult sügavõti ei nõuta, mille järgi nõudlust ei ole. Ja kaasaegne kunst selle mõtteviis on, karakteriseerib päris hästi üldist mõtteviisi. Tahaksin siin siteerida meie head sõpra, filosoof Bibihinit, oma hiljuti lahkunud sõpra. Ja ta ütleb, hing teadmist ei tunne, ei taha ega tunnista midagi. Kõikjal on tal ebamugav ja hirmus, kole ja arusaamatu. Kas tõesti nii? Tähendab, et hing vaatab valesse kohta, vaatab vasakule, mitte paremale. Paremal on imeline ja ootamatu maailm, kus ta võib elada. Vladimir Venjaminovich kirjeldab seda otsustavat pööret, seda aspekti vaatekoha muutust, mida kirjeldas ka Wittgenstein. Vaatevinkli muutust. See on seotud ka rahulolematuse, mässumeelsusega, ülestõusmisega, ebaõigluse vastu, kurbust, igavust. Kõik see, millest räägivad kaasaegsed kunstnikud ja sinna poole vaadates arvatavasti ei saagi midagi muud öelda ega luua. Järelikult tuleb lihtsalt ümber pöörata. Tänapäeva mõtlemise elementid on killud, varemed. Jacques Derrida on nende seas väga oluline autor. Ta kirjutas
raamatu alguses olid varemed. Juba loogiliselt võttes on see ju imelik, sest selleks, et saaksid olla varemed, pidi seal ennem olema midagi, mida hävitati. Aga tema käsitluses kõik sai alguse varemetest ja ta eitab igasugust terviklikkuse võimalikust. Et ei ole võimalik sellist terviklikust püüelda ja see on lausa ohtlik, ta ütleb, sest inimkond on ära hirmutatud 20. Sajandi ideoloogiatega. Et paljud filosofid ja mõtlejad samas siiski otsustavad pöörduda. See sama muusika, mida me täna kuulsime, on pilk teise suunda. Ja tegelikult on väga vähe teisi nimesid, keda me võiksime nimetada, kes on julgenud sama teha. Kunstnik annab just kui loetelu enda süütegudest, pattudest lugejale. Lugeja ei ole ju instants, kes saaks midagi andeks anda, kui me kogu maailmale laotame ette kõik oma enesepaljastused, kus ei ole mitte mingisugust kahetsust, siis mis vili saab sellel olla? Et ma arvan, et nendest kolmest kahetsuse tüübist, see, mida ma nimetasin kolmandaks, on ehk kõige kasulikum loominguliste inimeste jaoks just kolmas selline radikaalne pilgumuutus, pööre, mitte lõputult kirjeldada tühjust, maailma tühjust ja räpasust, vaid tuleb pöörata pilk sinna, kus tahaks elada, kus hing saab elutseda. Tuleb pöörduda selle poole, mis tänapäevases kunstis on ammu unustatud, ehk ilu. Ilu, mis peaks ju olema kunsti aluseks, kui kunstnik üldse midagi teenib, siis peaks ta teenima just ilu. Aga see ei tähenda muidugi, et see meeleparanduse vorm, see teadvuse, keele, südame puhastamine, et see ei oleks kunstniku jaoks oluline. See on ääretult oluline. Ma arvan, et võib-olla kõrvalised isikud, kõrvalseisjad ei mõista, miks tänapäeva kunstnikul oleks vaja sellist keele askeesi, aga tegelikult see on ülivajalik. Et kirjutada lihtsas keeles, puhtas keeles. Nii et kui me vaatame, kus see võiks aset leida, siis rääkides tänapäevasest ühiskonnast, eriti just Euroopa ühiskonnast, nad seal nimetatakse ühiskonna rolli teraapiliseks. Pärast kohutavaid 20. Sajandi kogemusi ei taheta rääkida enam süüst, ei taheta rääkida patust, vaid tahetakse rääkida traumast. Räägitakse kellestki, keda on vaja ravida. Ja sellise tervendamise puhul jäetakse moraalsed orientiirid täiesti kõrvale, sest me kõik oleme ju haiged ja vajame tervendamist. Nii et mulle tundub, et on täiesti mööda pääsmatu, et selline pööre toimuks just sellise kahetsuse viisiga ja seda on võimalik ainult vabatahtlikult, selleks ei ole võimalik üles kutsuda, selleks ei ole võimalik kedagi sundida. Ainult vabalt, vabatahtlikult, isiklikult omaks võetud seisukoha alusel on võimalik seda kahetsust läbi viia. Aitäh! Большое спасибо, Ольга Александровна. Suur tänu, Olga Aleksandrovna. Ma olen kindel, et on ka küsimusi, kommentaare saalist. Thank you.
I think I understand. Okay, I'm interested in what you said about national. Mind huvitab see, mida te ütlesite üldrahvaliku kahetsuse kohta. Eriti just mõtlesin Willy Brandti põlvitamise peale Varsavis. Ta ei öelnud midagi, vaikselt põlvitas. Ja ma tahtsin küsida, kas teil on veel mingisuguseid näited sellisest üldrahvalikust kahetsusest. Kuidas seda võtta siirana? Seda võeti siirana, kuna see leidis aset vaikuses. Aga on, kas on ka teisi selliseid näiteid? Ma ei rääkinud isegi sellest, millise vormi selline üldrahvalik kahetsus võib võtta. Alguses peab lihtsalt valmima otsus, et midagi läks väga halvasti, et niimoodi seda jätta ei saa. Aga mida pärast teha, kuidas seda vormistada? Vene näite puhul tuleks kõigepealt püstitada ausammas, süüta hukkunud inimestele, nende ausambaid püstitada, haudu puhastada ja nii edasi. Sellist esimest sammu ei ole praegu märgata. Пожалуйста, еще вопросы? Я извиняюсь. Может быть, вабандан, вопрос. Võib-olla minu küsimus ei ole asjakohane. Ma tahaksin väga kuulda mingit lõiku teie loomingust. Mis väljendab seda, millest te just praegu rääkisite. Kas see oleks võimalik? Teate, tegelikult on see üleminek jutu juurest luuletuste juurde päris keeruline ja ma homme loeksin ehk lõike oma loomingust. Aitäh! Ja arvatavasti ka tõlkidel oleks luulet raske jooksvalt tõlkida. Te ütlesite, et meeleparandus kahetsus puudutab uhkust ja häbi. Ei, ma ei öelnud midagi uhkuse kohta. Ma ütlesin, et mõistetakse mineviku kui uhkuse objekti, et me oleme selle üle uhked, mitte ei häbene seda. Seda ma ütlesin. Suur tänu. Kui me räägime kahetsusest, siis on midagi väga isiklikku. Kui me räägime üldrahvalikust kahetsusest, siis ma tahaksin kuulda, et kes oleks selle subjekt. Ja tõepoolest see on küsimus. Kui vaadata juba aset leidnud üldrahvaliku kahetsust Saksama poolt, siis ma näen, et valitsus esineb kui rahva esindaja, kes on ta valinud ja sellega avaldab seda kahetsust. Et initsiatiiv tuleb kõigilt, aga väljendab seda riigipea. Väga raske oleks ette kujutada, et Venemaal riik algata või hakkaks kuidagi väljendama seda kahetsust. Ei, ei, seda ma ei öelnudki, võigem vastupidi. See on selline tardumuse olek, mis praegu valitseb ja jätkub. Nii, aga tahaksin jätkata optimistlikumal toonil. Venemaal siiski see subjektsus, seda subjektsust kannab alati poeet, mitte tsaar. Kas see on nii? Jaa, mingis mõttes tõesti. Väga sellist ebatavaliste loom teoste puhul võib seda näha, kui sellise üldrahvaliku kahetsuse väljendust. Kas te võiksite näiteks tuua mõne näite? Kas te
Võiksite tuua mõne näite praegusest vene kultuurist või vene kunstist, et kas seal on mingisuguseid selliseid... Et kas te võiksite tuua näite praegusest vene kultuurist või kunstist, kas seal on selliseid ilminguid nii-öelda sellest pöördunud kunstist, et kas näiteks Fjaginsev võib selline autor olla? Я все-таки не понимаю. Пример я поняла. Пример чего? Ну, я думаю, вот пока я не первого... Kui me räägime sellisest ilmalikust pöördumisest, otsesest pöördumisest Jumala poole, siis kindlasti üks teos on Solženitsini Arhipelaagu laag. Ja Svjaginsevist rääkides, ja mulle tundub, et temal on ka tõesti selline... meelsus. Ta räägib tänapäevast, mitte minevikust, aga see, mis on saanud tänapäevaks pärast seda kõike, mis minevikus aset leidis. Veel küsimused? Если можно, я спрошу. Ольга Александровна... Kui lubate, siis küsin ise kahe küsimuse. See kolmane kahetsuse mõiste. Te ütlesite, et selleks ei saa sundida, ei saa seda kellelegi peale suruda. Küsimus selle kohta, kuidas seda kasvatada. Te eile esinesite ka laste ees koolis, rääkisite lastega ja tahtsin küsida, kuidas teile tundub, kas seda on võimalik inimeses kasvatada. Jah, ma arvan, et on võimalik vähemalt sinna suunda ukse avada. See, mida inimene siis otsustab, see on juba tema enda valik, aga mulle tundub, et kaasa tänapäeva ühiskond sulgeb kõik uksed sinna, kus on elu, kus on rõõm. Ja autoriteetsed mõtlejad ütlevad, et see ei ole aus, et tänapäeva inimene peab rääkima ainult traumadest, haavadest. Ja sellega alustatakse päris varasest east ja raske on isegi ette kujutada, et mingid alternatiivid on olemas, nii et seda ma arvan, et jah, tõepoolest kool on selleks hea viis. Ja milline oleks üks viis, kuidas saaks tänapäeva koolis sellele kaasa aidata, mida saaks muuta tänapäeva koolis, et see lähenemine leiaks enam edasi arendust. Ma ei ole kunagi koolis õpetajana töötanud, siin mul kogemust ei ole, aga enda kooliaastatele tagasi mõeldes võin öelda, et sooviksin näha enam ilusaid asju, et mulle ei antaks mitte ainult teadmisi ja küsitaks minu käest pärast, millal mis aset leidis, vaid õpetaks koos imetlema. Ja kuulame seda muusikat, mitte küsides, mis ajandist, kes kirjutas, mis tonaalsuses või mis võtmes. Et lihtsalt kuulata seda muusikat, kuulata luulet, selline üldine kooskaemus. Kui rohkem küsimusi pole, täname Olga Aleksandrovnat.